Bueno, videito, ¿qué pasa acá? No sé, estamos tirando, haciendo un poco de fuego. Sí. Estamos contaminando un poco el medio ambiente. Estamos en Olivo, Ah, mira. tranquilo. Estamos acá con Martina, Diego, Juli, el lindo está ya haciendo más fuego. Enfocamos en el lindo. El lindo, voy con el lindo, yo voy con el lindo. Lindo. El celular que le gusta, el fueguito. Che, explícame, vos que sos zarpado lindo, ¿qué pasa acá? Que robaron lo pagamos un peaje en el cono Sí. y se cayó por acá. A ver, vamos a enfocar acá. ¿Dónde está? Ah, ¿por qué está ahí el conito? Pagamos en el peaje. Mirá, fue todo humo negro. Ahí está, claro, porque es plástico, allá. ¡Vamos! ¡Vamos, el humo negro, ¿Todo bien? El medio ambiente. ¿Todo bien? Me alegra, ¿Y vos qué opinas de esto? Dale que esto me recibo, dale. ¿Puedes explicar? Dejá de filmar y ayudar. ¿Cómo? Explícame un poquito. ¿Cómo? Chupala. ¿Cómo? Sí, vení, Harry, ¿te tengo que contar algo? Sí. Camarón se fue con la novia de Diego. Andan por ahí dando es cornudo. vueltas. Sí, se fueron para allá, para la oscuridad. Cornudo. Enfocá el cornudo, enfocame el cornudo. Enfocá el cornudo. Este es re cornudo y hace un montón que no lo pone, pobrecito. Y con pelo no lo entrega nunca. ¿Por qué? ¿Por qué todo así? ¿Sí? Explícame por qué pelo no le entrega. Porque es re mogólico. ¿Ah, sí? ¿Por qué no le entrega pelu? Porque es re mogólico, pobre pibe. Los buenos, buenísimos, los championes. Ah, de los champions, por eso, Sí, le ¿Vos, dice ¿Vos qué opinas? ¿Por qué no le entrega? ¿Qué sé yo? Ah, ¿Por qué a vos no te entrego, Diego? Porque es re mogólico. Y él no te entregaba, ¿cómo era? ¿Qué? Contanos a todos. Vos le entregabas a Diego, y Diego a vos no te quería entregar. ¿Por qué? Porque los campeones. ¿Sí? Ahí está, hay una respuesta. ¿Por qué no entrega? Es un cagón, Diego. ¿Es un cagón, Diego? ¿Vos qué opinás? Tienes razón. Tienes razón. Y preguntale a la novia. ¿Qué cosa? ¿Por qué opinás que Diego no entrega? No sé. Tiene difusión eréctil chiquito, no se le para. Por eso es el problema. ¿No? ¿Vos opinás lo mismo que no se le para a Diego? No se le para. Diego, ¿se te para? ¿Dónde está Diego? A ver, Diego, ¿se te para? Si te para tenés problemas. ¿Se te para tenés problemas? Vamos un ratito a la Ranger, a ver. Vamos, prueba. Diego toma Viagra. ¿Se le para? Diego toma Viagra. Ah, Diego toma Pero Viagra. Viagra le hace efecto contrario a él, se le mete para adentro. Toma Viagra, Diego. Es lo bueno, buenísimo. Ahí está, haciendo... Diego hace fuego y no hace fuego con la novia. Es lo que no entiendo. Él hace fuego y no hace fuego con la novia. Enfoca a la novia, Va a terminar redonda la acumulación de... Enfocamos a la novia. de sexo. Si no, Acá. A mí no me importa. Porque vos sos la culpable. Enfócame a Laurita, cada vez está más chiquita. Ahí está, Lo que bueno. falta sexo, mirá. Laurita. Laurita, Chiquita. te falta... ¿Por qué te falta sexo a vos? ¿Quién dice que me falta sexo? ¿Estás segura? Acá me dice que no le hace falta sexo. Para mí que... mirá, hay fuego de diferentes colores ahí, loco. Oh, ¿Por qué tira humo? Mirá ahí. ¿Por qué Miralo allá, vas a ver. ¿Por qué el humito Acá, negro? boludo, re bardero. No, si lo mirás contra fuego... ¿Por qué el humito negro? Porque está contaminando el medio ambiente. Se tocó la botella. ¿Y este video dónde va? Contanos dónde va. ¿Este video dónde va, chicos? Este A video va... Vijar88, página de YouTube. Muy bien, así me gusta. ¿Está de acuerdo? Y estoy de acuerdo. También va el Harry Merlo. Va. Mira quién está. Ahí está la pobre mujer de Diego. Enfocala. Ay, Diego, va. No, Flover. Baila, Flover. Cámara, baila. Cámara, baila. A ver cómo baila. Va. Sí. Mueve la patita, A ver, baila ¿El Flor. coso ese negro no se derrite más? Bueno, listo. ¿No? Nos vemos, chau. Chao. Chao. Chao, nos vemos después. Nos vemos en Pado. Saludá, decí chao. Nos vemos en Luján. ¿Nos vemos en dónde? En Luján. Ah, nos vamos en Luján. A quemar. ¿De Olivo Luján otra vez? Sí. ¿A dónde vamos? Hoy somos más para la casa. Listo, nos vimos en Luján entonces. ¿Nos vimos en Luján? Adiós. Listo. Ah.